الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة: باب في الحج والعمرة. Idan, dingiranu hilli wano ŋa, i wa sere gabe ragana dingira be risala ŋumen ga ti. ثم يعاودها حتى تزول الشمس من يوم عرفة ويروح إلى مصلاها. A do dingira be a ga ti, ولا يدع التلبية في هذا كله حتى تزول الشمس من يوم عرفة ويروح إلى مصلاها. Arafa, a salli dingiran ni menne, Masjidu Namira. Idan an da ta salli xoro ŋa, yere ho gabe ala samini, Arafa salli xoro ni menne, Masjidu Namira, ken ɲa ni Musalla Arafa, a ya ni Arafa salli dingiran ŋa. Warni risala ŋume kun daga de nanti kiyen ŋa na juli Arafa kota labbaykan kutine renye. At-talbiya a wa kutini kiyen ŋa na juli hakatin be. Sallano ŋa daga Arafa salli dingiran ŋa, ken ŋa ni Masjidi Namira yi. Warni wa sallanan do laxa saran kappa me non ŋa. Idan litambe faqat ila musalla an da ŋa ra o gabe ragana. Idan ntimman bita illa ni ɲani ko ga tambe ɲana kamma. Idan a salli dingiran ni kannan qaga Masjidu Namira. Intaha. Lenko hakere noqu be ken ɲa xefaren ŋa alayhi salatu wassalam. Sado bi co lenki darsunjon ŋa Arafa a da hilla kapano ŋa a di soxi. Hinu hilla Arafa. Quraysu ɲi i ma dungene baka haramun noxondi. Watini kunni haramun dunkonu ɲe. Nta dungene baka haramu ke noxondi nan daga Arafa. Hillandi kiyen ta xenneni toxonon ŋa. Nelle ŋa na kiɲe wa dagana. Xefare alayhi salatu wassalam, Quraysu ɲanin xa a daga Arafa. A ma toxo haramu ke noxondi. Hillandi kiyen xanayno, kiyen ga kanu nan duguta biran be ani a ga girnon ŋa. Alayhi salatu wassalam. Amma lenki risala ŋume hay noqu be ken ni الصلاة بالمزدلفة والدفع إلى منى. Sallen ŋa ti Muzdalifa yi a do nan daga katta Mina yi. Won daga. ثم يروح معه. ثم يدفع de. ثم يدفع. ثم يدفع, sage hijana ŋa ɲontonden ɲana, بدفعه, ti almami ɲontonden ŋa, إلى المزدلفة, katta Muzdalifa yi. فيصلي معه. Idan a ɲontonden ɲana katta Muzdalifa yi. Muzdalifa, i wa tini da jama'a. A gari nanti Muzdalifa, al-izdilaf ni kannan qaxayi, al-qurb, mana tintoye. Warni hijanon ŋa, i wa me ɲini non ŋa, i ga ra tintoye ɲana katta Allah subhanahu wa ta'ala. Al-izdilaf ni kannan qaxayi, at-taqarrubu, tintoye. Amma xefare alayhi salatu wassalam a giri Arafa katta Muzdalifa i kan moxo wa. O da koni a ga ro Arafa, a dangi a nan daga ma Arafa kimba kambangen ŋa. Warni a ɲa alayhi salatu wassalam, a toxo kuren palle a nta dagana kane, kudo watunton do lenjurunton ŋa a ga kun xantana moxon be. Alayhi salatu wassalam. Xefaren ŋa, a ga giri hakatin be, a ɲi ɲogomen kamma, Qaswa. Usama bun Zaid a da ken cetundi halle. Kiyen ga xenu hakatin be. Sahih. Kiyen ga xenu hakatin be, a da Usama bun Zaid, a da ken cetundi halle, i ɲogomen kamma Qaswa. Ken biren ŋa, kille ke noxondi, a da ɲogome ke xannen ŋa, mana ɲogome ke nuxundun kaccen ŋa, a da ken putu kammun ŋa, ma ɲogome ke n kollan ŋa, ɲanoxe wa katini ɲogon xirixen ŋa, walla katina yimme. Xefare ɲi terende kam moxo ga. Ande jamandi a na tere, tere buccinnen ŋa. Amma a ga da dingira yuru anten kita a na terenden jawondi honne. An da ri gide ɲaga noqu be, a na ɲogome ke xandun, noxundun kacce ŋa ra. Warni ɲogome ŋa na sette gide ŋa, an ga ma noxundun kacce ŋa ra, sege ke a xoto na kamma. A na noxundun kacce ŋa ra. Usama wa halle. Ke fare alayhi salatu wassalam na toxo ke ŋa, a taron ŋa ɲogon kati xannen do ɲogon kati xannen da halle. A janen ŋa maxa a kore katta soron ŋa ti janen ŋa. أيها الناس عليكم بالسكينة. Ya xa kuncoro a wa xa kamma ti tenkuyen ŋa. فإن البر ليس بالإيضاع. Warni baten ŋa hetime hirnden ŋa nanti o n jawo. الإيضاع ni kannan xaxay mana الإسراع. Baten peti jonŋen ŋa. Ŋa toxo gabe na simana baten ni jonŋe ɲeyi. Ɲandan piri, ɲen panalli, ɲanda ɲa kundu. Idan, ke faren kore ti janen ŋa kattiya. Nanti i na tenkuyen ɲa, i n daga honne, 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 baten peti me hiriyeya. Baten peti jonŋeya. الإيضاع ni ken ɲa jonŋe. Ken palle ke faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ri dingira ɲugoya. I wa tini ken da الشعب المأزمين. A ri dingira ɲugoyi, an da liŋa nda an na ti warlaqe walla ken ŋa gidun kumme, dingira ɲugoyi gidi lutum maygoya, ke fare alayhi salatu wassalam a yanqanon ŋa nan tanji. A ga tanji, a da sallijine, a da ke laga. A ga ra saljin laga biranbe saljine ke ra ga Usama ta dangane a ti salle. Ke faren ti salle ŋa n kane. الصلاة أمامك. Salle ŋa n kane. Idan ke fare alayhi salatu wassalam a ri kan kille ga gadi. الطريق المأزمين. الطريق المأزمين har lenki a tuwinten ni. Gidu ku yilli do me naxa, an ga na an palle koy Arafa yi. An ga da an palle koy ta, an xodon jonkoyinten ŋa Arafa yi. Gidun do me naxa ne kille be ga daga ne, wattini ken ɲa dangane الطريق المأزمين. Tariqu dub kutun kille ken ŋa an dan kundu. الطريق المأزمين sasa i da dabari amma tadun tirano dangani. Mobilin kille ŋa tayini. Har hibe ndaro mobilin kille ke a da ŋa kontene nan tan tere kan nan da الطريق المأزمين. Sahih. Amma kille ke imme haqiqan na minna, ana ganen na minna, ken na tadun tirano ku hay terne no kube. Ke fare like ɲa moxo ni. Amma wajibe hetanken kamma, sunna me hetin nan tangana kiɲe nonŋa, الشعب المأزمين ke ya na maniɲa, an nan tanji nonŋa. Sahih? Sunna heti. Ken ɲa ittifaqan, ken ɲa maxa gemmenɲe, ke fare alayhi salatu wassalam, a tanjira ɲangemu nonŋa. Tanji ŋa ne sere be an ga ma kiɲe nonŋa, an ga tanjini. Tanji ganta sere be an ga na ri nonŋa, an ga dangini. Idan ittifaqan la ta'budiyan. Bate ma siga ga yanqa nonŋa. Amma an ga xoton da ndano yogo no ŋalli, kun ku maxa ɲimme tampindi, fo ku ɲanqano a. Sahih. Idan ke fare li moxon ni ke alayhi salatu wassalam, nangiri Arafa katta minne, katta Muzdalifa. Sahih. A ga kiɲe Muzdalifa biranbe a da maniɲa. A da huturon calli. Ibn al-Qayyim nu wa riwaya nu ɲugonu konni ni sembende. Nanta gara huturon calli biranbe i da ɲogomun kirixon ŋa i di wasa, ken palle a da saxuhon calli. Riwaya nun tanano kunte ke konna noxondi. Idan ke faren da huturon do saxon calli jama'a ka humanden ŋa jamu ta'khir. Na sabu ɲa kiyen ŋa na xena ŋa ken paxatin ŋa. I kun ŋa ɲi terenden ŋa li hala be da ŋa na tan nangira Arafa na Muzdalifa kita ken paxatin ŋa. A ɲini, jamu lanta ɲana ho he maganta jamu ta'khir. Amma sere be me xa ga na ri, xo ku haylen ko ganja, alhamdulillah, Alla da wuro honun kino kuyi. An ga na ri na ɲa jamu taqdimi ho hon tanga. Sahih, ho hon dam minnen tanga. Amma gelli sere be ga na misale da an ga mobili be di, an mobili mbono. Walla ken ga hellen juri go dan kita, an da to an ken xoni ra nta kiɲe Muzdalifa, wuron taxanden ŋa dangini. Yala an ga sallini killen di ma nta sallini, an ga sallini hontan ŋa. Sahih, an ga sallini hontan ŋa. Idan, a wa ke fare alayhi salatu wassalam a ga da saxon calli, wa hakada qasran, qasar ndenga saxo ŋa raka ŋu hilli. Ke fare alayhi salatu wassalam, a ma sabati riwaya di nan ta da witrin calli. Amma riwaya nu tanano ŋa nanti fare ɲa alayhi salatu wassalam a nta witrin toxono ŋa. Idan do ken sababu da a wa gemman nan na witrin calli. Nxa an nan xawana mani dabari witrin palle, an nan tuma. Warni ke fare ŋa ra ken calli nan duguta, a saxi tetten kamma nan tuma. Idan an ga yigonu ŋalli wa sikka ga men da an tini poto ɲene ti kun Alla mbatte ŋa ken kotan ŋa. An ɲongi ki xa haqqe ɲanan kamma. Na sawu ɲa an kira Arafa, an kira laxadu xa se ŋa no ŋa, an kira Alla mbatte ŋa no ŋa. Yongi ke a tampinte ɲene. An na tuma nda haqqe gwani saga ken palle, bate ŋa a ma ɲeme hana, xumbane ko cusedu ŋa no ŋa, in kolla siwundu ŋa no ŋa, tawaful ifada wa no ŋa, ternde ŋa no ŋa, gellu be ga ma ternde ɲa. Idan kusuwan kane burandu ŋa no ŋa, higa be wan kane xumbane xa. Idan do kan cabura kota ŋuro ŋa, sunna heta an na wuro ŋa lindi ti bate ti salle ya sunna heti. Sahih. Amma ŋa na dabara, o nta tinanda ho haramun te dabare, amma sunna he. A xoy na li tariqul ma'azimaini ke di, wajibi hetan kamma, an ga ri no kusu kiɲe Muzdalifa. Sahih, an ga ri ɲammoxo susu ka humantendi. Idan risala ŋumen pay ke ɲa konnere, thumma yadfa'u, saga ken palla wa ɲontonde ɲana, bi daf'ihi, ta almami ɲontonde ŋa, ila al Muzdalifati, kata Muzdalifa. فيصلي معه. فيصلي، a wa sallini معه، kahini almami ŋa، بالمزدلفة، Muzdalifa yi، المغرب، huturo ŋa، والعشاء، a do saxo ŋa، جمعا، ka humande ŋa. والصبح، a wa suxuban xa sallini kahini almami ŋa, Muzdalifa suxuban xoni, mana banan tammun kota suxuban ŋa. A wa suxuban callini kahini almami ŋa, suxuban callen palle. ثم يقف معه. ثم يقف، saga ken palla wa sikki معه kahini almami ŋa، بالمشعر الحرام، ti مشعر الحرام ya. يومئذ، ken kotan ŋa، بها، ti Muzdalifa yi. Idan, ken palle, suxuban ŋa na salli nan duguta, مشعر الحرام, a ni kannan xa miside ke a kene noqu be. Muzdalifa miside ke hay noqu be. Amma مشعر الحرام, dingira ke a lesilin ni kannan xa xay, gide ɲugo a na no ŋa, ken gide, ke be ga ni jahilinu ŋa, i ga kadonu benu do mana manan xibaru be bugandini, i daga na kun bangande renye ŋa ke ɲana kundu, ŋa ke ɲana kundu. Warni hijundi masharu ni hillana no ŋa. مشعر الحرام a do مشعر الحلال. مشعر الحلال ni kannan xa xay Arafa. Arafa sigi dingira ŋa, warni nonta manidi, nonta namundi. Haramundi, afwan. Arafa nta haramundi, a na sella ɲe, i na ti مشعر الحلال, Arafa sigi dingira. مشعر الحرام, ken ni kannan xa xay Muzdalifa xalle, warni ren na namun noxo ɲa de. Ke fare alayhi salatu wassalam, Arafa ti sigere an xa Arafa sunu sigi dingira yi. Sahih, xa soron na ŋurge baka batn Urana di, mana wadi Urana, Urana war laxe ke soron na ŋurgi baka ken di, sere maxa toxo ken di, illi Arafa. Muzdalifa xa ga a ti i sigere an xa Muzdalifa suni maniya suni sigi dingira ɲa. Idan suxuban callen palle. Gellan ŋa na kita nalli miside ke meno xunŋa a sirenni. An ga ma kita Muzdalifa noxun cuwani. Ken biren ŋa, ke faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga da suxuban calli, a duwanon ŋa ma xuren ga bakka moxo siri. Sahih, xuren ga bugu biran be, ken biren ŋa a da girindinde ɲa katta Minay, kiyen ma buga i no ŋa. Yere xadi a da jahilinu ŋa di soxi. I kun ɲa i ni tina أشرقي ثبير كيما نغير. Jahilaxun paxati ŋa gide gwane watini ken da Sabir. Gide ani angila gidu benu ga no ŋa. An ga tu gide be gille ŋa ni kamma ŋa, an ga ba kiye ŋa na bugu, mani ɲaana. A ri ni ken pana kamma dinanta hubenu ga wure ra ŋa. Mina hay hille a naxa, baane ke ni saberu ke baane i na ti ke da da'i'u. Idan mina hay kun gidu hille a naxa. I kun ɲi sikke amma kiye ŋa na bugu saberu kamma biranbe. Kiye ŋa na bugu saberu kamma biranbe i na giri na daga. Ke faren di soxe re, xo a ga di soxe Arafa moxon be. Sahih? Idan Arafa, i ɲi kam moxo, kiyen ga na ɲa gidun kamma xo kala nga yigo ɲin kolla ŋa moxon be, i wa gilli nan daga kiyen taxe ni jondi. Nga tu kiyen ga na yanqa ŋa ŋalla, a ɲa na gidu ɲin kolla ŋa kunda, a ŋa ɲi na ma kiɲe mawrera ŋa. A xo kala nga yigo ɲin kolla ŋa, kiyen taxe no Quraysh jondi, jahilinu jondi, i wa gilli nan daga. Xe faren di soxi, kiyen xena i no ŋa. Sahih. O sare andi kiyen ŋa ma xena ŋa na Arafa no ŋa, a ŋa na daga horen dalle jimi. Idan, nangiri Muzdalifa xa nan daga Mina di soxi no ŋa. I ɲi toxono ma kiyen ga xenu, ma kiyen ga mbugu haxatin be sabir kamma, ke gide kamma i na daga. Xe faren di soxi, sallen palla duwa nan duwa, nxa kiyen ma buga i no ŋa, xure nga bugu no xube tanni, xure nga bugu, a daga Mina. Idan an ta toxono ŋa ma kiyen ga mbuga ŋa. An ga mani ɲaana xure nga na bugu, an ga gilli nan daga Mina. A xo Arafa, an ta bakano ŋa kiyen ga ma xenu, an toxono kiyen ga na xenu biranbe, an na giri no ŋa. Sahih? Idan a di soxi ku dingiro ya. Mash'ar al-Haram, fajirin palle, no ŋa a duwanŋen ŋa i ta jarabinte ɲaani. Sahih. To a na ɲi no ŋa, ke be ga hiji 30 do ho sine, sine su a ga na ri no ŋa. Awa Alla ɲaaga na tini, أسأل الله العظيم ألا يجعل آخر العهد. Ke be ha kene ka maxa ke ɲin paxati lagaren ŋa ti yere ya. Sine su a warini. ألا يجعله آخر العهد. Nkama maxa ke ɲin paxati lagaren ŋa yere, maxa ke ɲin paxati lagaren ŋa yere. Sine su a warini. Ken cine ŋa ti, tasi wa Alla ɲaagane warini yere, i nta Alla ɲaagana ke sine yaxu ŋi ya. Sine nga ri na fati rahmatullahi alayhi. Idan, fajirin palle Mash'ar al-Haram, a duwanŋen jarabinte ɲaani. Amma i gonu ŋa konni tangana ri no ŋa, tanna ayan xara, an nanti, ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Walakin ke be ga ni sunna ya, ma sabati nanti faren na xara. Alayhi salatu wassalam. Ama sabati hadisa baane di. Idan te di sunna. Sahih. Sunna heti ke aya xaranŋe ŋa yere, walla aya ku hilli xaranŋe ŋa yere. Sunna heti. Sahih. An ga ri no ŋa, an ga duwa na, duwa ŋa su ga liŋa n danŋa ni, madama Alla n kute ga nta di. Sahih. An ga du do xotono duwa ŋa ŋa no siri, siri, siri. Idan yere be hay kene ke. Nangiri Muzdalifa, tuwano ɲugo da koni nanti uron ŋa na taxandi, a wa gemma an nangiri nan daga. Uron ŋa na taxandi. Ay gonu n daga i ti la, i ti soro benu ga ni lampunton do lenjurunton ŋa, a wa gemme kun nan daga uron ŋa na taxandi. Nxa kuttu kun ta daga na kun ŋa toxono ŋa, ma kuren ga n bange haxatin be na daga. Amma ku benu ga ti uron taxande, uron taxande ni kan nan xayire. Warni a ri nanti Asma'u bint Abi Bakr radiyallahu anha, a renme Abdallah, i ga Muzdalifa, i ti Asma'u ɲi a do sallen ŋa me ya. Honne su, a wi i renme Abdullahi tirindi nanti xaso ma xenu wa, a tini ay ken ŋa tini n daga, a tini la, ma xaso ŋa na xenu. Idan Asma'u a ken ɲi gillino kan paxati xaso ŋa na huxu. Ken ɲa ken xaso n xenne ŋa soni kan xannen di. A ga banan tammu ŋuron kota ni. Banan tammu ŋuron kota. Xason xennen ŋa, yala gemme wuron taxande ɲimme aywa? La. I ti Asma'u ɲi kan nan xaxa jaatene. Hijano nga kiɲe Muzdalifa yi haqqe be ye. Warni ken paxati nan giri Arafa nan kiɲe Muzdalifa yi. A haxati bi cinne wutu. Ken ɲa no ga ti fare ŋa. A hoye ɲamaniya jamu ta'khir ɲe. A ɲa jaatene ya taxande ke mana ni kannan xaxay mana soro ŋa na kiɲe Muzdalifa haxatin be. Katta saduxi nge a ɲi ke ɲa naxanen jaatene, ke ɲa ngemme xason xennen ŋa. Idan ken biren ŋa sere be ga na gilli no ŋa, a kama gilli no kan paxati xaso ŋa na xenu haxatin be. Yani taqriban a ɲi ni wuron taxandi hillan daga. Walla ken ga na ɲi wuron taxanden xoni ga dangi. An ga na gilli no ŋa, soro lampunto, a do soro watunto, amma ho ga nta ku benu ya, la, kun nan toxo no ŋa ma kuray ngambu. Sauda, a ken da duŋe mure ɲa, amma Aisha a ma duŋe mure ɲa. Aisha toxo no kahini faren ŋa, amma Sauda kun daga, Bun Abbas ti xe faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga da ku benu wara kane nan daga do hoyen batte, ke ɲi gelli kun ɲugonu ya. In daga do soro lampunton batte ɲi gelli kun ŋa. Idan, sere be ga na ɲi lenjuru ga nta ŋa, hoho ga nta ŋa, ho sire toxo no ŋa. Amma to anon ti har lenjuru ga nta ŋa, an ga na giri nan daga yala ho an ŋa wa. I yugonun ti ho an ŋa, i yugonun daga i ti ho nta ŋa. Sahih, i ti ho nta ŋa, amma ku benu ga ti ho an ŋa, i kun ti horen ŋa ŋa. Sahih, i ti warna amma toxo no ma haxati be ga muran maxa. Idan yere be hakene ke ya, madama a kaman ga da ke haqqe su ɲa na hore lejiminde, a xoto no honne, walakin to ano ɲugonu daga da batte. Amma ho sire lenjuru ga nta ŋa toxo no ŋa. Sere be ga na ri fajirin kane honne ga. Misale di mobilin bono walla watunte ɲa maxa, an do ke ɲi docteur la ŋa Arafa no ŋa, a ga kun garni fajirin kane honne. To ano ncu gemadi hoho nta ke kaman ŋa. Amma hube nda ri fajirin palle ga. Madhab al-Hanabila, i ho gabe daga nanti hore ŋa kaman ŋa, ke be nda ri Muzdalifa fajirin palle. Hore ŋa kaman ŋa. To anu ɲugonu ti, xe faren ŋa alayhi salatu wassalam Muzdalifa kota da fajirin calli hane. Mana ga salli, a da salli bi ghalasin, tibitan binni ɲaminten ŋa. Sere be ga na ɲi har i kun an ga ra ɲi salli nan duguta. Nxa an ge mun salle ke haxatin ŋa no, a ma dangi hana, i ti horen nta ŋa. Sahih. Idan yera ga na sere be maxa Alla horen bugandini, a ga ho ga nta maxa xa ɲemere ŋa na sabu ɲa masalatun ikhtilafiyya. Amma sere be ga na ɲi Muzdalifa, an ke lino ŋa xuren bakken palle ya, walla lino ŋa kiyen bakken palle ya. Yala horen ŋa ŋa ma nta ŋa, to ano ɲugonu daga i ti horen ŋa ŋa. Hono ti gella ga na ɲi lenjura ga dan pugusi horen nta ŋa. A ga na lenjuru ga i ti xa ga di horen ŋa ŋa. Yere a ga maxa se ga nda ŋa ni horen bugandi ke ɲa mpawlanta. Sahih. Idan ŋa jikki hame kita mani di, Muzdalifa xibaren di. Sasa gillen pay ɲaana Muzdalifa. Risala ngumenti. ثم يدفع. ثم يدفع, saage ken palle hijana ŋa ɲontonde ɲaana. بقرب طلوع الشمس. بقرب طلوع الشمس, ti kiyen ɲingen tintoye ŋa. A ma ti kiyen ɲingana ingide, kiyen ɲingen tintoye. إلى منى. إلى منى, katta Mina ya. Idan kiyen ɲingen ŋa na tinto biranbe, xuren ga buga ɲontonde ɲaana katta Mina yi. ويحرك دابته. ويحرك دابته, a wi daban ŋa wa ken ɲogo ɲogono. ببطن محصر. ببطن محصر, ti Muhassir war laqqen noxon ŋa. Ikhwani, Muzdalifa do Arafa naxa war laqqen ŋa no ga tini kebe da Wadi Urana. Sahih. Muzdalifa do Mina naxa war laqqen ŋa no ŋa, i wa tini kebe da Wadi Muhassir. Yere be hakene ke ya, xe faren ŋa alayhi salatu wassalam, a giri Muzdalifa kammo. A seti ɲogomen kamma Qaswa, a da Fadl ibn Abbas taxundi halle. Arafa do Muzdalifa naxa Usama ɲa halle. Amma Muzdalifa do Mina naxa Fadl ibn Abbas ken ɲa ɲa halle ɲogomen ŋa, alayhi salatu wassalam. Koni ke xe fara telengonten ni. Fadl ga halle, i ga ri Wadi Muhassir, faren ŋa di ɲogomen ŋa, a da ɲogo ɲogo mana, a da ɲogome ke jawndi non ŋa. I ti maniya. Hanangumun ti, i ti kebe ga ni jahilunun ŋa, i ɲi sikka i ga jakkinde ɲaana no ŋa, i gi kismanu di xoxonu jakkini no ŋa. I ke kisma ɲi ke, i ke xoxo dan ke, i dan ke ɲi ke ayi. Ke fare ŋa, ken da jonŋe ɲa no ŋa, an da maxa n jakkindi ken na ŋa sigiya. Hillandugumun ti ayi, xoy ɲogomen ŋa na ri no, warlaxen noxondi, an ta jawono xo a ga na ɲi donŋa ŋa, a ga na gidi noxu ŋa. Idan a da jawondi kudo ɲogome ke terende ŋa maxa lampu. Sikkandugumun ta da ɲa maniya, ture dunkonu kubenu xibaren ga ri Suratul Fili di, kubenu ga giri nanti warna Alkaba gurja tunkan ga di halaki. I dingira ke wanon xilli nanti Shummis. Sahih? Ay gonti Musammas. Idan yeren ŋa ken ɲa ni Wadi Muhassiriya, i ga halaki no ŋa, ken ɲa ni xefare ŋa ri no ŋa, ummatonu ɲugonu halaki no ŋa, o kane xefare ŋa ri no ŋa da jonŋe ɲa. A xo a ga ni daga na Tabuk, a ga daga na Tabuk, a ga ri Samudankon noxu ŋa da mani ɲa, a da jonŋe ɲa ɲa. A ɲogomen kamma a da jonŋe ɲa, a di n kolla ŋa da ken jimindi, a wu, a ti xa maxa ro ku soro halakinto dingira ŋa ma ga nta xa ga ni uwano ya. Na sabu ɲa kebe ga di kitame lawan kittano ŋa. Idan ay gonun ta da ɲa ti ke a ga ɲa hoho ndambinne ya. Xefare ŋa a ga ri Wadi Muhassir da da mani ɲa, a da jonŋe ɲa no ŋa. An xa ga be ga ni gella ŋa ne daba ɲa kamma, an ga jonŋe ɲaana no ŋa. A ga na ɲi an ga mobili ɲa noxondi, to ano ɲugono daga wal ilmu inda Allahi ta'ala, nan ta ŋa na ŋa ne ke ta hancon no me ŋa nan ti n xa ga ɲi daba ɲa kamma ɲi jonŋe ɲaana, i ti ken biren ŋa an ŋa baraje ke kitta. Warni kunti faren da jonŋe ɲa no ti bate ɲa yi, amanan peti nan ta da ɲa ti lade walla maxa gemu tayya. Sahih. Idan ay gonu ŋa a konni nanti fare alayhi salatu wassalam, no ŋa a ti mani, a ti Fadl a na ko cuncagari dangani no ŋa. Fadl da ko cuncagara dangani minna Muzdalifa no ŋa, a gon na ti Wadi Muhassir noxoni. Sahih. Walakin ay gonu ŋa konni nanti la Abdullah ibn Abbas, ken ɲa nda ko cuncagara dangani Jamratul Aqaba i me banŋen ŋa. Idan ko cuncagarnden ŋa ay gonu nda ko nanti hosire ɲaana ni sagara Muzdalifa. Kubenu ga daga do Fadli danke. I ti warni Fadli a ɲa halle ɲogomen ŋa, haqiqa, i digamen ŋa ya xalla xewa dangani. Idan kubanu ga ga ti la, a sabati nanti Abdullah ibn Abbas di sagara dangani minna, indal jamarat, koccu salindira ke dingira ŋa. Idan yere be hakene ke koccun ŋa, a ga lingan dangani sagara Muzdalifa, a ga lingan dangani li sagara Mina. Sahih. Amma a kota ŋa an na ɲeru bane sagarna, an ta 20 do bane sagarna, an ta 70 sagarna. Mani men cagarne, ɲeru bane an cagarna a kota ŋa. An ti yanqini, an ta parferoniya. Sahih, an ŋi sagarna, an di warni. Idan, farelli moxo ɲa hakkene ke magarni minna, maga kiɲe minai, maga kiɲe kocci sedindiran ŋa. Idan, on daga do risala ngumen ŋa, risala ngumen parno ke be di, ramyul jamarati, koccu sedundun ŋa. فإذا وصل إلى منى. فإذا وصل, gelli hijana ŋa na kiɲe إلى منى, katta Mina yi. رمى جمرة العقبة. رمى جمرة العقبة, a na Jamratul Aqaba, a na ken cedi. Jamratul Aqaba, a ken ɲa katta Makka banŋen ŋa. Banan tammun kota a bane an cedini. Sahih. Kebe ga karne, watini ken da Jamratul Wusta. Kebe ga katta Mina banŋen ŋa, watini ken da Jamratu Sughra. Idan kota kuttu ŋa an joŋene kannan xaxa, kebe ga karni Mina, Jamratu Sughra, ken palle Wusta, ken palle Kubra, Kubra ke hakene Jamratul Aqaba. Amma banan tammun kota kannan xaxan cedini Jamratul Aqaba bane. بسبع حصيات. بسبع حصيات, ti koccu ɲeri ya. Idan an ga na ɲeru ke su kaw ma meni sedi ta bane, a kontene bane, koccu ɲeri. Yere nanti banna ɲani ŋa ndo kan kunturu ɲeri a daga nan ta wase nan dangani. Koccu ɲa ŋa sene. Banna ɲaana ŋa ndo jama ŋa daga na koccu ɲa n konere. Banna ɲaana ŋa ndo xalisu xulle ŋa daga na ke suntara kenan. Mani lagene, koccu ɲa lagene. Sahih. Idan a do koccu huncu ɲeri a warandini tay. N ga da ko moxon be yanqen ta di, wusulanden ta di, hohon dambinnen ta di. Amma hohon ta wasene koccen ga he. مثل حصى الخزف. مثل حصى الخزف, xo torindi koccen me. Torinde ni ke a Soninkan xanne lo ku maxa. Ay go na tu pottande mi ti mani. Sahih, pottande nde. O ku na ti torinde. Ha, na honya kunno. Sahih. I wa tini ke a da al khazif. Xo serindi koccen me. An ga na ga dinka ŋutu ke la pottene. A ra torni. Abadan. Bicin danga ke ga, kebe ga xo pottandi xalle moxo, ku na ti kebe ga xo torindi xalle moxo. Sahih. ويكبر. A wa kabarni. مع كل حصاة, kahini kocce be su ya. Idan, ke fare alayhi salatu wassalam, a ga ri no ŋa biran be, a ga ri koccun cedindira ŋa biran be, a da labbaykan konnen ŋa ra. Hijundi labbaykan ŋa kanpene minnayi, kocci sedindira. Jamratul Aqaba, an ga na kiɲe no ŋa biran be. Ke fare ŋa, a di koccun ɲeri sedi, kocce su an da sedini a kabarni. Sere be nda tintoye ɲa di, a sedi, a ga kiɲe moxon be. Ma ga kiɲe warla ke dingira ke moxon be. Sahih. Ay gonna simmana gondoma ke be ga sikki fo kanna gondoma ke a sampa. Ay a ga yankan no ŋa tan na ɲeme hara ga ma gondoman campa. An ga ma moxon tu me ga tuna gondoman campa na nan caage santini bakka no ŋa. An ta xa yerna di. Idan an na sedini minna dingira ke lenke, alhamdulillah. Sude hukuma ŋa da dabar dabar moxon po siri sirendi. Idan an ga sedini taɲero, an ga na tintoyindi, sedindi nenga ŋa sana, an ga kabarni kay ti maniya, kahini sedinde be su ya. Amma an ga na latoyindi, an ga sedini, a ga kiɲe moxon be, ke ɲa na ga ri tan nan kitte ŋutu ma hekke ŋa bugu. Ken na an ga na latoyindi, amma an ga na tintoyindi, an ga na wutu kamun ŋa ma hekke ŋa bugu a danginay. Idan muradu ni kan nan xa a ɲanka min na ɲanka dingira ke ya. Kocce ŋa sedin dingira be ya. Idan kocci sedindira ke. An ga yigonu ŋalli tonton xolima i na ke ɲotu. A yigonu toxu ɲani to harni setane a gulla. Ikhwani, on dunŋe te yimme. Qissa ke on dunŋe te yimme. Nanti Ibrahim setane banga danga no ŋa, a da setane gulla tu koccu ŋa no, on dunŋe ti qissa ke yimme. On maxa kutande ɲa yala sante ni wala sante, o sun dinŋe me nanti yabo tonŋu ɲa na ɲaŋe. Ale sirin niya Ibrahim ga da koccu ŋutu na setane gulla. Ikhwani, a ri hadithan di nanti a ɲa ti maniya li iqamati dhikrillah. A ɲa Allan pinkon ŋa ɲa sikken dangani. An ga na sedin taso an ga man ɲaana, an ga Allan pinkon ŋa be ɲaana. Saga ken palle, banan 11, 13, 15, duwanŋe ŋa, ko, an ga na suxura ke, ho tugunne ke, an ga na sedi a halle, a do naxandonŋan ke ke halle, amma sikkandi ke halle, duwanŋe nta yere ŋa. A ɲa ti Allan batte ɲa yi, walakin ke hadith ay gonun ta sanadu da'if. Saga ken palle bane a no ŋa. Hajar a tere Safa do Marwa naxa, Ismailu ma. A ɲi mani mundu, na ɲi ji mundina i renmen dangani. O ga terene no ŋa, o na ji a mundu no ŋa. Abadan. Jimpintoyi, o nta ji mundunu. Idan, ko ga nta ji mundunu yere ŋa, o ga ɲaana ti Allan pinkonŋe ŋa moxon be. Idan, koccun xa sedini ti mani ya ti Allan pinkonŋe ɲa yi. Ay go na ŋi ŋalli nuxu ɲintu na sigi tanŋe na ɲuxi ya go na dumbu ɲimun na bange. An di setane a ni gondoma ke be ga sikki. Ha? An di setane a ni, ikhwani, kayati. A ɲa ti Allan pinko, ay gonu ŋa yo munguna Allan pinko ŋa ke me. Tabani haranga ma Allan pinko ke ɲa an ko ciraga a sede ŋa a rage. Amma maxa mungu Allan pinko ŋe du do xoto, ke ɲa xoto. An ga kabare ke be ɲaana da batte. An ga na ho sedina, an na kabare ɲa da batte. Idan, la Allah, ko ji sede ke kitu ŋa, Allah nda ko irinten koyoy. Insha Allah ta'ala, mo ga da a kitun timman. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.